حضرة النبي. إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti bagian selanjutnya hadis ini dibaca di situ. قال الحديث الخامس من سنن النسائي المسمى المجتبى. أخبرنا سيد أبو بكر البار المكي قال أخبرنا أبي السيد سالم بن عدروس البار المكي الشافعي قال المفتي السيد محمد بن حسين الحبشي المكي قال أخبرنا الوجيه المفتي السيد عبد الرحمن بن سليمان الأهدل الزبيدي قال حدثنا الصبي أحمد بن محمد مقبول الأهدل قال أخبرنا عماد الدين السيد يحيى بن عمر بن عبد القادر الأهدل قال حدثنا عبد الله البصري قال حدثنا الصبي أحمد بن محمد القشاشي المدني قال حدثنا أحمد بن مقبول السطيحة المراوعي العقيلي قال حدثنا محمد بن علي بن أحمد بن عراق قال حدثني أبي قال حدثني القاضي زكريا بن محمد الأنصاري قال حدثنا محمد بن علي بن محمد القاياتي الشافعي المتوفى في سنة 750 هجرية قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد بن أحمد الذهبي قال حدثنا أبي قال حدثنا الفخر علي الشهير بن البخاري قال حدثنا الحافظ أبو الفرج عبد الرحمن بن الجوزي قال حدثنا محمد بن عبد الباقي قال حدثنا أحمد بن علي بن ثابت الخطيب البغدادي قال حدثنا أحمد بن محمد البرقاني الخوارزمي قال حدثنا علي بن عمر الدارقطني قال حدثنا الحسن بن رشيق العسكري قال حدثنا عبد الكريم بن الحافظ أحمد بن شعيب النسائي قال حدثني أبي قال أخبرنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن سفيان عن يحيى بن سعيد عن أبي بكر محمد بن عمرو بن حزم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حكم الحاكم فاجتهد فأصاب فله أجران وإذا حكم فاجتهد فأخطأ فله أجر. هذا حديث صحيح أخرجه النسائي في المجتبى بهذا اللفظ والإسناد ورواه الإمام في مسنده وعبد الرزاق في جامعه والبيهقي في كتابه الخلافيات والحاكم في المستدرك والطبراني في معجمه وابن أبي شيبة في مصنف وغيره. نعم. حديث diriwayatkan daripada al-Musannif Syekh Muhammad Yasin bin Isa al-Fadani dengan sanadnya sampai kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr. Nama sebenar Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr. Lebih dikenali dengan nama Abu Hurairah disebabkan oleh karena yang berikan gelaran itu adalah Rasulullah SAW, dan setiap gelaran diberikan oleh Rasulullah atau nama diberikan oleh Rasulullah, ia akan menjadi pilihan kepada si yang diberi nama untuk mengakalkan nama tersebut berbandingkan nama yang sebenar. Oleh sebab itu dalam sejarah ini bila dikaji tentang latar belakang Abu Hurairah, namanya ada 30 pendapat lebih kurang. Maknanya berbeda, nama sebenarnya siapa beliau, tapi tak ada perbedaan dengan Abu Hurairah. Atau sebab yang memberikan gelaran itu adalah baginda Rasulullah SAW. Nah, ada nama Abu Hurairah masuk Islam setelah peperangan Khaybar. Peperangan Khaybar berlaku pada tahun ke-7 daripada hijrahnya Rasulullah SAW. Lebih kurang 4 tahun sebelum wafatnya Nabi. Sebelum wafatnya Nabi 4 tahun, yakni usia Abu Hurairah beriman dan bersama dengan Rasulullah SAW adalah 4 tahun. Setelah itu Nabi wafat. Maknanya 4 tahun itu digunakan oleh Sayyidina Abu Hurairah untuk betul-betul dia belajar, sehingga mendahului para sahabat yang lain dalam periwayatan hadis. Walaupun terdapat
selain daripada beliau, sahabat-sahabat Nabi yang lebih dahulu memeluk agama Islam, namun Abu Hurairah mendahului mereka di dalam periwayatan hadis. Disebabkan oleh karena beliau mengumpul hadis, baik hadis-hadis yang didengar langsung oleh beliau daripada Rasulullah, atau hadis-hadis yang dulu masa Nabi di Mekah macam mana, masa Nabi awal-awal di Madinah macam mana. Abu Hurairah belum ada lagi masa itu, belum masuk Islam, tapi beliau meriwayatkan hadis-hadis yang sebelumnya, seperti hadis diriwayatkan oleh Abu Hurairah mengenai Nabi ketika berada di Gua Hira. Itu kan belum masuk Islam lagi Abu Hurairah, masih awal-awal itu belum Islam lagi, masih belum diangkat menjadi Nabi. Abu Hurairah meriwayatkan hadis. Bagaimana beliau meriwayatkan sementara dia tak saksikan berita itu? Katanya beliau meriwayatkan daripada sahabat-sahabat lain yang dengar langsung daripada Rasulullah SAW. Seperti Siti Aisyah mungkin dengar daripada Nabi cerita itu, tapi Siti Aisyah meriwayatkan kepada yang lain. Dalam hal ini riwayat sahabat meriwayatkan daripada sahabat yang junior meriwayatkan daripada sahabat yang senior, jadi mengambil ilmu daripada sahabat yang lain. Dicatat dalam hadis bahwasanya atau kumpulan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah lebih kurang ada lebih daripada 5.000 hadis, 5.400 something hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah, dan beliau adalah sahabat terbanyak pada periwayatan hadis, dan itu dihafal oleh Sayyidina Abu Hurairah. Nah, asal daripada kabilah Daus, daripada Yaman. Beliau datang kepada Rasulullah dan minta, ya Rasulullah, mendoakan ibu saya memeluk agama Islam. Nabi berdoa, ya Allah, berikan hidayah kepada ibunya Abu Hurairah. Akhirnya ibunya mendapat hidayah dan memeluk agama Islam. Nah, ada latar belakang ringkas Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza hakama al-hakim," bila seorang hakim menghukum, fajtahada, lalu berijtihad, fa asaba, lalu ijtihadnya betul, falahu ajran, maka baginya 2 pahala, bagi si hakim tadi 2 pahala. Wa idza hakama fajtahada fa akhta, bila ia menghukum, berijtihad dan salah, falahu ajrun, maka baginya 1 pahala. Hadis ini berbicara tentang keputusan yang mesti diambil oleh pengetua, oleh seorang pemimpin atau seorang mujtahid. Disebutkan secara umum hakim karena yang memberi keputusan dan keputusan itu dilaksanakan, diimplementasikan kepada orang ramai, yang paling mesti berhati-hati dalam mengambil keputusan itu adalah hakim, pemimpin. Karena keputusan hakim ini bukan hanya untuk dirinya, tapi untuk rakyatnya. Kalau keputusan pribadi itu hanya kembali kepada diri sendiri. Oh ya, sekarang ini nak pergi ya. Apa-apa berlaku yang kena dirinya. Tapi kalau hakim punya keputusan, apa-apa berlaku dia dan rakyatnya kena. Maka di sini dijelaskan betapa mesti berhati-hati bagi seorang hakim untuk mengambil keputusan, karena keputusannya itu implikasinya, impactnya bukan hanya kepada diri si hakim, tapi kepada rakyat secara keseluruhan. Oleh sebab itu diperintahkan si hakim bila ingin mengambil keputusan hendaklah fajtahada, dalam berijtihad, berusaha, berhati-hati dalam mengambil keputusan. Paham dong? Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW bila ingin mengambil keputusan, beliau
ada kalanya buat keputusan terus, ada kalanya beliau bermusyawarah. Bila perkara terkait dengan wahyu, maka Nabi tak perlu bermusyawarah. Bila terkait dengan wahyu, seperti Nabi berhijrah ke Madinah, Nabi tidak musyawarah dengan sebenarnya dengan Sayyidina Ali ke, ada musyawarah dengan Sayyidina Abu Bakar ke. Jibril datang bagi tahu pergi ke Yathrib. Atau dalam perjalanan Isra dan Mi'raj dipertunjukkan kota Madinah, ini tempat hijrahnya kamu nanti. Pada sebab itu Nabi perintahkan sahabat untuk berhijrah pergi ke Madinah setelah adanya Bai'atul Aqabah pertama dan kedua. Bila Bai'atul Aqabah pertama dan kedua, selepas Nabi Isra Mi'raj, Nabi dah tahu dulu kalau tempat hijrahnya beliau adalah Madinah. Daripada mana beliau tahu? Wahyu dalam perjalanan Isra dan Mi'raj. Keputusan itu Nabi tidak bermusyawarah dengan sesiapa. Ada kalanya Nabi mengambil keputusan dengan bermusyawarah, seperti dalam peperangan Khandaq. Macam mana? Dan kita berhadapan dengan musuh, masing-masing memberikan pendapat. Akhirnya Salman Al-Farisi yang memberikan pendapat dan diterima pendapatnya oleh Nabi. Dalam peperangan Uhud, Nabi bermusyawarah. Akhirnya pendapat anak-anak muda diterima disebabkan mereka majority yang mengajak untuk keluar dalam peperangan Uhud. Dalam peperangan Khandaq menang, dalam peperangan Uhud kalah. Kedua-dua bermusyawarah. Bermusyawarah ketika perang Khandaq, bermusyawarah ketika peperangan Uhud. Walaupun hasil daripada musyawarah itu untuk mengambil keputusan itu berbeda. Pada musyawarah ketika perang Khandaq menang, bermusyawarah ketika perang Uhud kalah. Ketika bermusyawarah berkenaan dengan peperangan Badar, Nabi bermusyawarah. Satu memberikan pendapat terpulang kepada Rasulullah. Akhirnya Muhajirin Ansar memberikan pendapat. Sebahagian daripada mereka yang hadir ketika itu menginginkan supaya tidak perang, supaya kita balik ke Madinah. Asal peperangan Badar, Allah turunkan ayat, kalau Allah mahu jadi perang, maka itu terjadi peperangan Badar. Apa penghujungnya? Walaupun ada dua pendapat, Allah Subhanahu wa ta'ala begitu perang. So dalam hal ini tak ada lagi negotiate atau bermusyawarah. Apa itu? Turiduna anna ghaira dhati syaukati annaha lakum. Kamu memilih untuk tidak berlaku perang. Mana sahabatlah. Wa yuridullahu yuhiqqal haqqa bi kalimat. Tapi Allah mahu yang lain. Allah mahu peperangan terjadi. Maka yang dimahukan oleh Allah pasti akan dilaksanakan. Jadi hakim bila ingin mengambil keputusan bagi Nabi, ada kalanya Nabi buat keputusan terus, kalau itu wahyu, no negotiate, terus dilaksanakan. Dan Nabi ada kalanya bermusyawarah. Ketika Nabi bermusyawarah, itulah yang menjadi pengajaran kepada para hakim, para pemimpin, bila ingin mengambil keputusan, hendaklah ia bermusyawarah. Itu bahagian daripada ijtihad, usaha untuk mengambil keputusan supaya keputusan kolektif secara bersama, karena keputusan secara berjamaah akan lebih hampir kepada kebenaran. Idza hakama al-hakim fajtahada, kalau hakim menghukum dan berijtihad, berusaha, fa asaba falahu ajran, maka baginya 2 pahala. Sama juga dalam hal ini ketika
seorang mufti mengeluarkan fatwa, seorang alim mengeluarkan pendapatnya. Dalam hal ini bila betul, pahalanya 2. Bila salah, pahalanya 1. 2 pahala disebabkan oleh karena usahanya, satu amal baik diberi pahala, dan betulnya diberi pahala yang berbeda. Adapun yang berijtihad lalu salah karena berusaha, tetap usahanya diberi pahala. Karena tak betul, maka tidak diberi pahala pada hasilnya. Jadi dapat 2 pahala, pahala usaha dan pahala betul. Yang dapat 1 pahala hanya diberi pahala usaha kesalahan. Hal berkenaan dengan ijtihad, baik itu kepada hakim atau kepada mufti atau kepada seorang alim. Termasuk juga hakim di sini, baik itu hakim mahkamah atau hakim pemimpin negara atau mujtahid sebagai seorang mufti, yakni orang-orang yang berkapability untuk mengeluarkan fatwa atau keputusan. Diceritakan tentang keputusan atau hukum yang dikeluarkan oleh Nabi Daud yang dilihat kurang tepat oleh Nabi Sulaiman putranya. Zaman Nabi Daud yang jadi hakim, Nabi Daud. Yang jadi ketua, Nabi Daud. Masa itu ada seorang perempuan atau 2 orang perempuan datang mengadu. Katanya, kami berdua sedang duduk di satu tempat dan masing-masing membawa anak. Masing-masing ada anak, sekecil, sebayi. Ketika kedua anak ini diletakkan, entah 2 perempuan yang dalam keadaan tak sedar tentang apa keadaan anaknya atau hasil salah satu daripada anak ini dimakan oleh serigala. Maka tinggal 1. 2 perempuan ini berebut. Ini anakku. Kata satu lagi, ini anakku. Jadi sekarang ini anak siapa? Belum ada DNA untuk dicek masa itu. Itu pun jadi permasalahan, adakah DNA sudah mencukupi untuk menjadi bukti dalam hukum fiqh atau tidak. Alhasil, kata Nabi Daud mengatakan, aku mendapatkan, mana buktinya? Masih karena kedapatan bukti. Katanya tak ada. Kami berdua, tak ada orang lain. Masa itu hanya kami berdua dan 2 anak kami. 1 dimakan. Maka kata Nabi Daud mengatakan, siapa di antara kamu yang paling tua umurnya? Kalau ini anak-anak kamu. Kan dijadikan ijtihad waktu itu kepada yang lebih tua. Sebab masing-masing tak ada bukti. Jadi siapa yang lebih layak untuk memiliki anak ini untuk dijaga dan dipelihara. Sekarang yang penting anak ini kena hidup. Oleh karena tak ada bukti, mengambil satu keputusan kalau ini milik atau anak kepada perempuan yang lebih tua umurnya. Karena mendahulukan dari segi usia. Ketika benda itu sampai kepada Nabi Sulaiman, kata Nabi Sulaiman, kalau saya jadi hakim, saya akan beri keputusan seperti itu. Sampai berita kepada Nabi Daud, panggil Nabi Sulaiman, kalau kamu jadi hakim, apa keputusan kamu? Dan saya ada cara untuk beri keputusan. Panggil lagi orang tua, 2 perempuan dipanggil lagi. Cerita balik kepada Nabi Sulaiman. Kemudian ditanya kepada Nabi Sulaiman, apa keputusan kamu? Bawa anak itu kemari. Dibawa anak itu. Dan ambil pisau. Pisau. Katanya oleh karena kamu tak ada bukti dan kepastian yang pasti adalah masing-masing daripada kamu ada anak, hanya 1 sekarang yang hilang atau dimakan oleh serigala. Tinggal yang 1 ini. Siapa yang punya ini yang berhak? Tak ada bukti. Kalau begitu saya akan belah jadi 2 nih. Ada 1 ambil separuh, 1 ambil separuh. Ambil pisau. 2 perempuan itu udah karena kamu bagaimana ambil separuh gitu. Akhirnya salah seorang daripada mereka tarik diri. Ya Allah, aku tarik diri. Anak itu bukan anak buat dia. Maka kata Nabi Sulaiman, ini anak adalah anak kamu. Anak yang tarik diri itu.
Apa sebab? Sebab dia ibunya dan dia ada rasa kepada anak itu memang anaknya. Seorang ibu itu ada satu feeling yang cukup dalam terhadap anaknya. Dia boleh tahu dia punya bayi, bapak boleh silap lah kalau dia temankan atau mana. Tapi ibu dia punya connection cukup kuat dengan anaknya. Jadi si ibu tadi, karena anak itu akan dibelah jadi dua orang, dibunuhlah. Siapa mana ada seorang ibu yang akan membiarkan anaknya mati? Lebih baik dibelah orang lain hidup berbandingkan mati di hadapannya. Sementara ibu yang satu lagi itu dia sedar anak dia dimakan oleh serigala. Jadi kalau anak ini dibunuh, tak terkesan pun kepada selain belas kasihan adalah, tapi bukan anak dia. Oleh sebab itu dia tidak tarik diri daripada kes itu. Maka Nabi Sulaiman mengambil keputusan maka Nabi Sulaiman dengan bukti tadi diserahkan anak tersebut kepada ibu yang tarik kes daripada masalah tersebut. Ini perbedaan dalam keputusan dalam mahkamah. Baginda Rasulullah didatangi oleh dua orang yang sedang berselisih tentang tanah. Dan tanah aku masing-masing kedepankan bukti. Kata baginda Rasulullah, berdasarkan dengan bukti yang saya dengar, ini tanah adalah milik kamu. Karena buktinya lebih kuat. Yang satu lagi buktinya tak kuat. Sementara hukum berdasarkan dengan bukti. Nabi mengatakan ini adalah tanah milik kamu karena bukti lebih kuat. Tetapi kalau kamu tipu dalam bukti ini, maka tanah ini akan menjadi beban kepada kamu nanti di hari kiamat dengan kamu pikul 7 lapis tanah tepi bawah. Maka orang yang menangkis tadi pikir, nak pikul bagaimana ini? Kalau Rasulullah tadi diri, dia tanah dia punya. Diserahkan kepada orang yang kalah case-nya itu. Orang yang kalah itu pun mengatakan, ya Rasulullah aku tadi diri juga aku tanah ada. So tanggung dia bagaimana? Dia belum tahu bukti dia itu adakah sempurna atau bagaimana. Namanya perbedaan masing-masing ada bukti. Tak mungkin dua-dua itu akan zalim kepada yang lainnya, apalagi beradik. Wah, mereka sahabat. Tapi khawatir bukti itu ada yang tak betul. Maka masing-masing mengambil sikap orang, tak mau ambil hak orang. Dua-dua tadi. Kalau begitu, bagi dua tanah itu separuh kamu, separuh kamu. Olehada hakim bila mengambil keputusan, baik itu pemimpin atau hakim mahkamah atau mujtahid atau mufti, dan berusaha dan mesti berhati-hati dalam memberikan keputusan supaya tidak mudah mengambil fatwa. Katanya ajra'ukum 'alal futya ajra'ukum 'alan nar. Orang yang paling berani mengeluarkan fatwa, orang yang paling ke depan untuk masuk neraka. Apa sebab? Sudah lebih mudah dapat fatwa. Macam banyaklah kita punya zaman sekarang. Sekarang zaman kita mufti banyak. Mufti Facebook, mufti IG, mufti TikTok, mufti komen, itu membantai saya. Keluar hukum dengan mudahnya. Tanpa dia mengira, tanpa dia tekan break, tanpa dia menilai dulu sebelum komen. Dan itu wa idza hakama fajtahada fa akhta'a. Kalau menghukum sudah berusaha buat kajian, buat bahsul masail, sudah bermusyawarah, sudah ambil segala asbab dan keliru, maka dia dapat satu pahala. Jadi di sini berbicara tentang orang berijtihad, mengeluarkan hukum dengan berusaha, dengan orang yang mengeluarkan hukum tanpa usaha, yang bukan ahlinya. Yang ahli dalam membuat keputusan dan mengambil usaha membuat keputusan, kalau betul dapat 2, kalau salah dapat 1, hatta salah, karena kesungguhannya untuk berusaha mencari keputusan. Contohnya, kalau ada orang berfatwa malam Ramadan sekian-sekian, contoh, ternyata silap dia.
baru disadari keadaan kesilapannya setelah lepas itu. Katalah kalau ada orang berpuasa Ramadan hari Kamis, ternyata sabit Ramadan hari Rabu. Dalam hal ini rakyat mis 1 hari, patutnya puasa Rabu, ini puasa Kamis. Jika orang yang mengeluarkan keputusan hari Kamis sudah berusaha, sudah sungguh-sungguh ambil info sana, info sini, ada kesilapan, maka dalam hal ini didapat 1 pahala. Puasa Rabu macam mana? Atau masih hari selepas raya nanti. Faham dong? Tapi ada di beberapa, mungkin di mana di Indonesia itu, ada yang keluar fatwa tak pakai ikut, tak ikut. Kalau kerajaan begitu puasa hari Kamis, aku nak hari Rabu. Apa pasal? Pasal keadaan hari Kamis. Itu jadi tidak ada, bukan ahli falak, bukan ahli apa, bukan, hanya suka-suka saja. Yang penting karena sebelum pemerintah. Yang seperti ini adalah orang yang menyesatkan dan sesat serta menyesatkan kepada orang lain. Atau orang yang keluarkan fatwa macam mana? Aku sudah telepon dengan Allah Ta'ala, aku tanya kepada dia, dia dalam apa? Bukan kan ada orang berbicara macam itu kan? Peliknya ada orang follow dia. Tak tahu berapa nomornya dia telepon dia. Dan siapa yang jawab itu? Yang seperti ini dia sesat dan menyesatkan. Paham dong? Ada berkenaan dengan jadi dibedakan 2 ya. Orang berijtihad dan berfatwa dengan usaha, dan orang berijtihad dan berfatwa tidak ada usaha. Yang berusaha dapat 2 pahala kalau betul, 1 pahala kalau salah. Yang tak berusaha hatta betul, yang bukan ahlinya hatta betul, dia tetap dosa. Disebabkan oleh karena bukan ahli, terjun dalam bidang fatwa. Nah, hadis yang ke-6 min sunan Ibni Majah. أخبرنا العلامة الفقيه الشيخ عمر بن حسين الداغستاني المكي الشافعي قال حدثنا الشيخ أحمد بن إسماعيل البرزنجي المدني قال أخبرنا الشيخ أحمد بن زين دحلان المكي قال أخبرنا أحمد بن محمد التمهوجي قال أخبرنا عبد الله بن حجاز الشرقاوي قال أخبرنا الشمس محمد بن سالم الحفني الأزهري قال أخبرنا الشهاب أحمد بن محمد الخليفي قال حدثنا محمد بن محمد البديري الدمياطي قال حدثنا البلة إبراهيم بن حسن بن شهاب الدين الكوراني المدني قال حدثنا الصبي أحمد بن محمد القشاشي قال حدثنا أبي محمد بن يونس القشاشي قال حدثنا الشمس محمد بن أحمد الرملي الصغير قال حدثنا قاضي القضاة زكريا بن محمد الأنصاري السنيكي قال أخبرنا الحافظ أبو الفضل أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني قال حدثنا أحمد بن محمد بن عمر البغدادي قال أخبرنا أبو الحجاج يوسف بن عبد الرحمن المزي الدمشقي قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي عمرو بن قدامة المقدسي قال حدثنا أبو منصور محمد بن حسين المقومي قال حدثنا أبو طلحة القاسم بن أبي المنذر الخطيب قال حدثنا أبو الحسن علي بن إبراهيم القطان قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يزيد بن ماجه القزويني قال حدثنا هشام بن عبد الملك الحمصي قال حدثنا بقية بن الوليد قال حدثني ابن أبي مريم عن ضمرة ابن حبيب قال عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها ثم تمنى على الله. هذا حديث أخرجه ابن ماجه في سننه بهذا اللفظ. Yani daripada sanadnya Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani kepada Ibnu Majah, Ibnu Majah Muhammad ibn Yazid ibn Majah Al-Qazwini. Nah, hadis diriwayatkan daripada sanad Ibnu Majah kepada Shaddad bin Aus. Shaddad bin Aus sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam
Katanya Rasulullah SAW bersabda, al-kayyis, yani orang yang cerdik, adalah orang yang mandana nafsahu, yang dia bermuhasabah atau memperhitungkan atau mempergunakan dirinya, jiwanya, wa amila lima ba'dal maut, dan beramal untuk memetik hasil amal selepas kematian. Mandana nafsahu, yang menuntut dirinya untuk beramal, dipetik hasil amal itu setelah kematian. Wal ajiz, orang yang lemah adalah orang yang mengikut hawa nafsu namun menginginkan kebaikan dari Allah. Hadis berbicara tentang orang cerdik dan orang yang lemah. Dan orang yang lemah di sini salah dalam atau lemah dalam berpikir. Definisi yang diberikan oleh Nabi tentang kecerdikan adalah bukan hanya orang yang punya akal yang brilian. Kecerdasan bukan, atau kepandaian bukan dinisbahkan kepada orang yang cepat dalam menghafal dan lekat hafalan. Walaupun itu dalam mengukur IQ seseorang, ya memang orang kalau cerdik, cepat tangkap dan hafal lekat itu adalah orang yang brilian. Tetapi kedudukan orang cerdik dan pandai di sisi Allah itu bukan orang yang brilian atau orang yang cerdas atau orang yang dia kuat dalam hafazan. Dalam ukuran manusia mungkin berbicara tentang IQ seseorang yang berbeda-beda. Ada orang yang menghafalkan apa ya 10 kali. Ada orang boleh menghafal 5 kali. Ada orang boleh menghafal 2 kali belum mengulang kali. Ada orang sekali baca hafal. Seperti Imam Syafi'i. Ini semua sama-sama punya IQ, sama-sama punya akal. Cuma kecerdasan dalam menghafal, kecekapan dalam menghafal berbeda. Tapi sama-sama punya akal. Berbeda dengan orang gila. Orang gila akalnya ada tapi tak berfungsi. Dan di dalam Al-Quranul Karim berapa ramai Allah Subhanahu wa Ta'ala menafikan akal kepada orang yang punya akal kalau tidak berpikir dengan betul. Bukankah banyak dalam Al-Quranul Karim mereka adalah orang tidak berakal, mereka adalah orang yang bodoh, mereka orang yang tidak berpikir, mereka orang yang tidak mengetahui, ya kan? Banyak dalam Al-Quran dikatakan mereka tidak berakal, mereka tidak tahu, mereka tidak berpikir. Macam mana mereka tidak berakal? Maka dalam Al-Quran Al-Karim, وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Kalau kami ketika berada di dunia berakal dan mendengar, maka kami tak akan termasuk daripada golongan ahli neraka. Kenapa dia mengatakan kalau di dunia kami itu berakal? Di dunia gila kah? Di dunia dia tuli kah? Tidak. Akalnya ada, tapi tidak digunakan dengan betul untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi membahas tentang kecerdasan bukan hanya kepada tidak dilihat dari segi ketika orang yang cerdas di sisi Allah, bukan dirujuk kepada orang yang punya IQ yang cerdik dan pandai, tapi diukur kepada bagaimana menuntut dirinya untuk beramal dan dia dapat memetik buah amal setelah kematian. Setelah kematian di mana? Di barzakh. Daripada hal ini kita memahami bahwa orang kalau meninggal dunia, balasan yang Allah akan berikan itu bukan nanti di akhirat, tapi di barzakh dia sudah terima akan timbul balasannya. Jika baik, baiklah itu. Jika amalnya baik, baiklah balasan. Jika rusak, maka adablah menjadi balasan. Di mana? Di barzakh. Jadi balasan yang Allah berikan kepada hamba-hambanya, balasan yang pertama di barzakh, dan itu dikatakan nikmat kubur atau adab kubur. Yang mana nikmat kubur berbandingan dengan nikmat surga
sebagai mukaddimah permulaan kepada nikmat yang sebenar di surga adalah nikmat di barzakh. Sebaliknya, dahsyatnya adab di neraka dimulai dengan mukaddimahnya dahsyatnya adab di kubur. Oleh sebab itu dikatakan al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirat. Kubur itu tempat persinggahan pertama menuju akhirat, yakni surga atau neraka. Yang selamat di kubur selepasnya mudah, yang tak selamat di kubur selepasnya adalah semakin susah. Semoga Allah lindungi kita daripada adab kubur ya Rabbal Alamin, dan diberikan oleh Allah nikmat kubur ya Arhamar Rahimin yang disudahi setelah itu dengan nikmat dalam surga ya Rabbal Alamin. Al-Kayyis mandara nafsahu, orang cerdik adalah orang yang menuntut dirinya untuk beramal. Semua orang beramal. Cuma dalam beramal ini siapa di antara mereka yang mengharapkan pada amalnya untuk melihat hasilnya selepas kematian? Orang beramal, berusaha, bekerja, ingin menunggu hasil. Orang menanam menunggu hasil sampai dia masak tanamannya untuk dituai. Orang masak tunggu sampai dia masak untuk dimakan. Orang bekerja di pejabat menunggu untuk dia sampai akhir bulan mendapatkan gaji. Orang apa saja yang dibuat dalam pekerjaan itu ditunggu hasilnya. Daripada semua orang yang bekerja, yang berusaha, yang beramal, yang menunggu hasil, bukan semuanya yang cerdik, melainkan kalau dia menuntut hasil daripada amal yang dia buat di barzakh. Dengan begitu dia berpejabat. Apa tujuannya pejabat? Bukan sekedar mendapatkan hasil gaji ujung bulan. Saya bagi pejabat ini perintah untuk saya bekerja. Hanya dalam hal ini pekerjaan saya di pejabat ini. Saya pergi ke pejabat ini adalah untuk bekerja karena Allah suruh saya bekerja dari nafkah. Maka dia pergi pejabat dapat pahala. Dia pergi pejabat jadi satu ibadah. Dia pergi ke sawah, ke ladang dapat pahala. Dia pergi ke restoran untuk jadi pelayan atau kepada kasir atau sebagai cleaner dapat pahala. Bagaimana kerja sebagai cleaner, pergi ladang dapat pahala? Ya, disebabkan dia menyadari kalau dia bekerja cari rezeki Allah suruh. Berbeda dengan orang yang bekerja. Kenapa kamu bekerja? Kalau tak kerja nak makan apa? Jawaban kalau tak kerja nak makan apa? Alasan untuk bekerja tak kena tempat. Mungkin orang berpikir, yalah kalau tak kerja makan apa? Anda Muslim, awak seorang beriman, ada Tuhan yang pula ada, karena percaya dalam apa saja yang awak buat. Tak akan awak bekerja. Kalau tak bekerja nak makan apa? Lalu kalau begitu tuh Allah ini sudah tutup buku kan, tak ada bagi-bagi orang sama rezeki mematu adun. Dari rezeki Allah sudah janjikan. Tadi bilangin Allah sudah janjikan rezeki kamu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Semua melata di atas muka bumi dijamin rezekinya oleh Allah Taala. Saya bekerja sebab Allah sudah kerja. Sebab Nabi suruh saya bekerja. Sebab bekerja adalah satu ibadah. Pekerjaan itu sebagai peladang, kau sebagai cleaner, kau sebagai kasir, kau sebagai apa tak kisahlah, bukan satu. Bukan perbezaan itu menjadi perbezaan derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oh, kalau yang kerjanya di masjid lebih mulia daripada kerja sebagai peladang, atau yang kerjanya di sebagai penceramah lebih mulia daripada kerjanya sebagai cleaner, belum tentu. Kalau kerja di masjid tak ikhlas. Kalau kerja di masjid ambil manfaat keduniaan. Kalau bekerja sebagai ustaz pun niatnya tak ikhlas. Sementara kerja cleaner ikhlas. Kerja peladang ikhlas. Yang ikhlas itu lebih baik daripada yang tak ikhlas. Faham dong? Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Dia menuntut dirinya untuk berusaha, bekerja apapun. Tapi pastikan hasil kerja itu dapat petik buahnya nanti setelah kematian. Paham dong? Itu orang bangun rumah yang
membangun rumah yang disinggahi oleh Nabi SAW. Masa berhijrah ke Madinah, masa bangun rumah itu yang membangun niat agar supaya di rumah disinggahi oleh Nabi akhir zaman atau Nabi penutup para anbiya. Yang bangun rumah sudah meninggal di dunia, dibangun rumah aja. Nah, niatnya untuk menjadi singgahan Nabi. Akhirnya dikabulkan oleh Allah, walaupun orang juga tidak ada. Bangun rumah, cari rezeki, cari beli kayu dan macam-macam lah. Tapi niatnya itu adalah untuk yang baik. Dengan orang bangun rumah, apa tujuannya? Kalau tak ada rumah, duduk mana? Duduk masjid. Beda. Sebagai seorang muslim, mestilah pada amal perbuatannya, mau beli rumah, mau beli kereta, mau beli motosikal, bisikal, handphone, semua pastikan ada niat yang boleh dia jadikan apa yang dia lakukan sebagai ibadah. Wal ajiz, orang yang lemah. Yang cerdik, yang tadi. Seharusnya kalau orang itu cerdik, kalau tidak cerdik, jahil lah atau bodoh lah, atau yang kalau al-ajiz, orang yang lemah dalam berpikir. Wal ajiz man abba nafsahu hawa. Orang yang lemah adalah orang yang mengikut kepada hawa nafsunya, tapi dia menginginkan untuk mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, mengikut hawa nafsu. Yang diikuti hawa nafsu, yang diharapkan untuk dia mendapat kebaikan dari Allah Ta'ala. Ikut hawa nafsu, tak ikut Allah. Ikut hawa nafsu, melanggar perintah dari larangan Allah. Ikut hawa nafsu, mengabaikan apa yang disuruh oleh Allah. Lepas itu setelah mati minta kebaikan dari Allah SWT. Mintalah kepada hawa nafsu. Apa? Perpasan minta kepada Allah. Awak ikut hawa nafsu, melanggar perintah Allah. Allah suruh buat, kau tak buat. Allah suruh jangan buat, engkau buat, semata-mata ikut hawa nafsu. Bila mati, ya Allah rahmati aku. Minta rahmat kepada hawa nafsu yang awak ikut. Wal ajiz man atba'a nafsahu hawahu wa tamanna min Allahi dalam ayat al-amani. Farazaqana Allahu iyyakum kamal al-aqli wa ta'addul wa hasyarna wa iyyakum fi zumrati ulul albab alladziina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna bi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.